Aujourd'hui, préparez vos attestations car je vous propose une petite sortie. Je vais vous faire voyager dans les étoiles. Les étoiles que nous voyons sont des instantanées, des images figées d'étoiles diverses et variées, dont certaines sont mortes, d'autres encore bien vivantes. Leurs lumières ont été émises à des moments différents selon l'endroit où elles se situent. C'est comme si les temporalités se mélangeaient au-dessus de nos têtes et que toutes les époques avaient le pouvoir de nous parler à l'oreille de concert pour nous souffler un peu de leur magie. Donc, j'ai décidé d'axer cette chronique, ainsi que celle de la semaine prochaine, sur la communion entre les époques, sur l'intemporalité. Pour ce faire, je vous propose un feat, une confrontation entre certains de nos plus grands poètes des siècles passés et nos rappeurs actuels. Lorsque nos poètes évoquent les étoiles, certains en tirent une contemplation poétique, une observation, un émerveillement. C'est le cas de Victor Hugo dans le poème « Nuit de juin », publié dans Les rayons et les ombres. L'été, lorsque le jour a fui de fleurs couvertes, la plaine verse au loin un parfum enivrant. Les yeux fermés, l'oreille aux rumeurs entr'ouvertes, on ne dort qu'à demi d'un sommeil transparent. Les astres sont plus purs, l'ombre paraît meilleure. Un vague demi-jour teint le dôme éternel, et l'aube douce et pâle, en attendant son heure, semble toute la nuit errer au bas du ciel. Chez Victor Hugo, les étoiles fascinent, tout simplement. Il voit dans le ciel étoilé sa propre errance, comme si l'aube attendait tranquillement son tour. La nuit est ici calme et apaisante, et Victor Hugo la contemple. Mais parfois les étoiles, par ce même caractère apaisant, symbolisent un besoin d'évasion, une envie de quitter les ennuis terrestres. C'est ce que propose Baudelaire dans le poème « Élévation » issu des Fleurs du Mal. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meuses avec agilité, et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde, avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur, et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins, celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux du matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Baudelaire cherche dans des étoiles un moyen de s'évader. On retrouve cette même thématique, les étoiles pour s'évader des tracas quotidiens, chez un de nos rappeurs, Scylla, dans le morceau Clope sur la lune. Depuis tout petit j'en rêve de courir en l'air, la tête à l'envers, vous criez je t'emmerde. C'est mieux vu d'en haut. Depuis tout petit j'en rêve de courir en l'air, d'embrasser le soleil, quitte à sourire sans lèvres. C'est mieux vu d'en haut. Je voulais fumer une clope sur la lune. C'était le moment idéal, cet orage un soir d'été. Mais à chaque fois que je prends le chemin des étoiles, y a toujours quelqu'un ici qui me retient par les pieds. Je voulais fumer une clope sur la lune. On m'a dit tu manques pas d'air. J'ai dû me contenter du lampadaire. Tous ceux qui m'ont vu percher là m'ont dit descends, me lançant ce genre de regard qui vous tranche la tête. La plupart du temps j'assume, mais bien souvent je n'en peux plus d'être là. Pourtant quand j'étais enfant, j'étais toujours dans la lune. La différence c'est peut-être qu'à cette époque je ne fumais pas. Quand je prends le chemin des étoiles, sur terre y a toujours quelqu'un à aider, quelqu'un à devoir aimer, quelqu'un qui fait la guerre, quelqu'un qui finit toujours par savoir nous posséder. Oui mais aujourd'hui je pars, rien ne pourra l'empêcher. Ce soir soit je le rejoins, soit c'est moi qui fais tomber le ciel. En plus il est déjà tard, faut que je commence à monter. En échange il se peut qu'un ange redescende de mon échelle. Pour Scylla, la contemplation du ciel est synonyme de rêverie. Il lui permet d'échapper aux contingences du monde et de se débarrasser de la petitesse et de la morosité quotidienne.
C'est le cas également de Gaël Faye dans le morceau Tôt le matin qui souhaite mourir sous les étoiles, pas dans de petits draps. Contempler le ciel, c'est échapper au réel. Cela peut aussi être une échappatoire plus définitive et symboliser la mort. C'est le cas du personnage de Mano dans le morceau La Confession, racontant l'histoire d'un petit gangster repentant, dans son dernier souffle, qui meurt sous un ciel étoilé. Il y a plein de gens, je me sens plutôt bien. Les médecins s'agitent tout autour de moi. Ça bouge et ça s'excite, je ne comprends pas pourquoi. Je ne veux plus les calculer, je regarde le ciel. La soirée est étoilée, la lune étincelle. Je n'aurais jamais imaginé que la nuit était si belle. C'est dans ces moments-là que tout d'un coup tout s'émerveille. Oh, ça y est, je me sens glissé. Sur le chemin de la paix, je vais vous quitter. Ce ciel étoilé, calme, pacifique, contraste avec la fin violente du personnage qui, la tête chancelant sous les étoiles dans son dernier souffle, réussit à récupérer un peu de paix au moment de mourir. On retrouve cette même idée chez Baudelaire, qui contemple la douceur de la nuit dans son malheur, dans le poème Tristesse de la lune, issu des Fleurs du mal. Ce soir, la lune rêve avec plus de paresse, ainsi qu'une beauté sur de nombreux coussins, qui, d'une main distraite et légère, caresse, avant de s'endormir, le contour de ses seins. Sur le dos satiné des molles avalanches, mourante, elle se livre aux longues pâmoisons, et promène ses yeux sur les visillons blanches, qui montent dans l'azur comme des floraisons. Quand parfois sur ce globe, en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète pieux, ennemi du sommeil, dans le creux de sa main prend cette larme pâle, aux reflets irisés comme un fragment d'opale, et la met dans son cœur, loin des yeux du soleil. Ici, nous avons clairement l'image du poète insomniaque qui se nourrit de la tristesse que lui évoque la lune, cette lune qui pleure, et dont il assimile les larmes. Mais même ici, même dans ce poème, on sent la douceur qu'inspire le ciel étoilé au poète. Le monde évolue, tout se transforme, comme dirait Lavoisier. Mais il y a une constante, la beauté du ciel étoilé au-dessus de nos têtes. Victor Hugo et Baudelaire regardaient les étoiles. Sylla, Mano les regardent aussi. Le ciel reste le ciel, une splendeur, un spectacle naturel qui nous réunit en ces temps difficiles, et un spectacle que le gouvernement ne pourra jamais interdire. Donc, en attendant que nos théâtres rouvrent, je contemplerai le spectacle des étoiles, car les étoiles sont des projecteurs que jamais aucun président ne pourra éteindre.